Tinim noo n-nyɛ ban kuri taba ŋɔ, ka bɔ zuɣu ka ti ku tooi mali taba anduniya ni shɛli ni maa? Ti niŋmi tuuba. What's up, people? Kobe Rana from Ghana with my G Samakuse. Right here on NTV. Keep watching. Yeah, man. In the name of Allah, most gracious, ever merciful, Master of the day of judgment, thee alone do we worship, thee alone do we ask for help. Guide us onto the right path, the path of those who have bestowed in your favor, not those who have invited your displeasure, nor those who have gone astray. Amen. Luɣili kam zaa sa ka a be, n zaŋdi Fatiha n-niŋda marhabi ka na NTV station shɛli din yɛri a balli. A soli maa zuɣu ka ti ku be maa yaa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Naawuni o yiko puuni ti kana ni ti zaŋ bɛ maŋa n-zaŋ tin ya. Tɔ tuuli maa ti ni pun niŋdi li shɛm m mi ni di zuŋɔ dabisili ŋɔ yi yaa guli ni yi nya nya lahibali shɛli ti ni yɛn zaŋ tin ya Naawuni yiko puuni, lahibali tulli mi beni, lahibali palli. Lala lahibali ŋɔ maa n-nyɛ din sani sinii ka ti mali ni ti zaŋ ti a n-tiɛhi lala sinii ŋɔ maa. A daa nyɛla ŋun nyari 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaa sa shili nyɛla din bi. A ni ku yuundi program ŋɔ saha shɛli ŋɔ ŋun zaa sa sinii maa nyɛla din kpe daa. Lala sinii maa n-nyɛ Dash 5, 3 and 4. Yes, a yi Dash 5 la 3 and 4 la pa yina yaa, zuŋɔ dabisili ŋɔ di yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli. Di Agbogolishi nyɛla ŋun kpɛna nti pahi Diɛma Naa Mohammed n-tɛha di mini ban yɛn zamzam di sinii maa yɛtɔɣa. Di yi tooi bela, ti mini piɛhili gba zaa sa pɔhi ni yooi taba ka ti nya nya sinii maa di yɛtɔɣa ni yɛn chaŋ shɛm. A ni yɛn niŋ shɛm nya sinii maa ni yɛtɔɣili kam din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala sinii ŋɔ maa, dini n-nyɛ Dash 5, 3 and 4, di nyɛla din kpe daa. I marhabi. A balli n-nyɛ li. Naawuni zuɣu a yɛn kamina kuti. A mi yuuni o wula a zuɣu bi yaara a lan ŋmahi sinii nim maa yaɣi. Ti yi ko n premier sinii kpɛ a ti shɛbila dini wula di bi yaari zuɣu. Okay. Okay. Agbosh, dash 5, 3 and 4 maa di nyɛla din yina. Ti na kpɛm 1 and 2 maa yɛltɔɣa ni biɛla. Din daa yina naagi, wula ka salo daa taɣi deei sinii maa? Sinii maa daa chaŋ viɛnyɛla pam. Ka a lihi lala sinii maa, di daa chaŋmi tam ʒiɛmana binyɛr shɛŋa zuɣu. A lihi biɛhigu maa puuni binyɛr shɛŋa daa beni ka di bi chani viɛnyɛla tiri biɛhigu maa. Daadama especially Tamalinima ban mali binshɛɣu shee ŋun suhu ti ku bɔri binshɛɣu o wala di viɛli bee di bi viɛla yɛlimaŋli maa bala a gba yaa doo so a lihi filim maa ti daa niŋ li n-zaŋ tam lala soya maa zuɣu a ni tooi nya ka a nya paɣa ni a laɣi gba ka di ti ʒimi shee o bɔhi a bɔhi shɛŋa n-ku tooi labi o daa mali dash five bee a mali walijira chɛ a kali gba di tooi ka tapaɣa n-waligi a nuu. Ku yaha li ba ha a gba a yo so ka ti lihi lihi la hali dabo dabo maa ka daa zaŋ li niŋ laa sinii maa ni ka a lihi 1 and 2 maa di daa bali pam di daa chaŋya ka lihi salo maa daa taɣi deeli pam. Medmed so di ti yuli mi a gba zaa sa yaɣili sinii maa ni wula zaa ka a zaya sinii maa ni. Yɛlimaŋli filim maa biɛrim be di puuni dɔnshi n-ti a dunia zaa dakahi laɣisi ma na n-di li. Because a yi kana ti lihi man laɣi paɣa di puuni o ka o ʒiya ni shee malila dash five n tom ka dash five ŋɔ ka o chaŋ niŋ o daɣiri daɣiri labina n-nyɛ o puli n-tom puushi puli maa ni o zaŋ li to maa mi Dagbamb ni kpɛm ku be yiŋ ka kpee busaa maa m ba mi mali m ba m ba maa mi gba nyɛla to'tuɣa ŋun nyɛ zaachi kuɣu malibu ni a ŋmɛri ni kuɣu to ka o ba zaŋ o kana ti yiŋa ni ma ni so puuni ka m ba ŋɔ yɛli o yaa o mi m bia m bia ŋɔ bi mi o sunna m-bala o bi deeri o bi niŋdi kpakpakpa to ka o ba ŋɔ mi kuli ʒiya ni shee n-deei puli ŋɔ ka daa niŋ o mini m ba Ashintɔri ka m ba daa kpaŋ o maŋ A bia maa ba n-nyɛ ŋun sinii maa? Bia maa ba ŋuni n-nyɛ piɛhilli. Ok, so piɛhilli mini di ka o doo yɛn kpɛ tiŋ maa. Yes, kaman filim maa ni piɛhilli ku ka barika. O bi bi ninsala domin shee a lihi o ni behaviri binshɛɣu shɛli filim maa ni di zuɣu ka yɛn ko n-laɣisi a bihi ni bɛ bɔbi Naawuni mi shiri ku larigi o la kpaa kpa shɛli din tuhi viɛnyɛla amaa mi a ti nya kpa shɛli din dɔɣiri dabba di bi tuhi. Ok. To o mi dini maa tuhimi ka dɔɣiri paɣaba. Naawuni ku larigi ŋun binshɛɣu shɛli m-bala ka ŋun yɛba ni shee ban gili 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 n-laɣisi ŋun kam mali dash five maa. Hali a mali kɔro la ka liɣi o bia o bɛn saɣi domi shee ni a be loori ni ka tuhi so ni o bɛn baŋ. Shee dash 5 n ku Okay. To ka di daa niŋ laa ka shintɔri maa niŋ ka ti daa wui ti ku tooi bee n kaai bia n kuuni ka kaari bia n mahali. Okay. To ti ku tooi fa so suuna. Okay. O film maa Apart from cinema, di ana mini ana mini laɣa bia biɛhigu ni ka di daa shiisiya zali. Naawuni zom ti nam. Na na Naawuni ku zom ti nam. Ya di labisi ni kuli o naa niŋ o nambo zuɣu Naawuni ku pili. zom ti nam bɔŋɔ. Ya Naawuni zom ti nam. Ma ŋuni o daa ti fɔbili ri. Eh, ŋun mili n dari. Ah, gosh, man di je moto kurili babu yɛltɔɣa. Me to ti mi na ku piɛli ba. Yɛla yɛla shɛm. Naawuni zuɣu. A ka di lahi nyɛla o bala moto ka ti yɛra lala ŋun mi ka Man ku chaŋ. tom baɣali o chani gba ka di ti niŋ ma pulɔku paɣabu. So because daa tuhirimi gba ka ti man tihi kpam na. Oh. So kaman zan yooi ka kpam beni mi di ŋɔ pulɔku ba. Okay. Ka daa yooi siti mi ku chana di zaa di maa mi a ni tooi chaŋ tiŋkpan shɛli ka fita moto fita ti beni ka di nyɛ moto kurili la n-daa nyɛ o. Oh. O ko n-bali moto kurili la nti lɛbi Fita. Ka luɣi shɛli ko chɛ O bɔhili. bɔhili. Okay. So a ka laa wei maa ka n gba ku zaŋ tusi maa. La labira tangba moto kurili shɛli daa ti chaŋ baŋ packet kɔhili daa shɛya. Kuna n ko n zaŋla kuɣuli n ku vari noli ku jɛ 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 la ka ka buɣi labi ŋma. Laa bala maa. Dɔli zuɣu a goshi ŋuni yɛli shɛm maa ma ŋuna mali ma puka ka kpɛri paɣaba ya ma mi lahi kpɛri bi ya domi shi n barila moto shɛli ka bi pa ma yuli booni ma saɣari gunguŋ. Dustbin. Ma yi ku chɛra a yi ku lahi chɛna n zaŋ earpiece kpa ŋun ku nyɛma saɣari gunguŋ ka n A a a maa paɣasara ba mi booni. Bi bu ai ma ban lee pili. A ŋɔ yɛla maa A saɣim ku chɛna a ʒi fee ba a ʒi fee ba mɛ wula. Oh. O moto maa de boxer nim moto la. Ba Okay. ni ka saɣari gunguŋ bara. Oh, Boxer ka oi, ba. ka ya. So, ko o gba ni dali ka bi chili tiri o ni ma saɣari gunguŋ. Okay, so rather than le n lee gaa ʒi A fee. ʒi fee. Yawa nima yɛla bɛ ti yawa. Agosh, sinima bee ŋun yuuni program ŋɔ wula ka a yɛn sɔŋ di lahibali din tuni o kpɛhili nuu ni shɛm ka o shiri chaŋ ti bo? A lihi bale train fo maa because man daan duu wa tali maa zaa yaa ku shɛbila train fo maa. Ka a lihi train fo maa ni kpuɣili kana shɛm maa mi ka tinim bɛ tinim di nyɛla robbers gabbu gabbu mini zum zum polo maa. Ka a lihi ma hali maa man na ʒini mali moto kurili bale dash 5 ba film maa ni film maa ni ka n yɛri ŋɔ Okay. film maa ni dash n bɔri dash ni n bali hali ni yuuni ni tooi bahi man mi ni gabiri shɛm nyɛla Okay. so ka ti mi yaa kpahi nyɛ industry maa ni chani laa maa ka ti yaa pili to a lihi piɛhili yuŋ dundɔŋ maa o bihi maa zaa ti ni ti baŋ bi dash Kula nyin konko ka nyin doli. Man baŋ bi zaa dash. Ba niriba yɛrimi ni hali ka sinii ni ni biɛhigu ni ni dagɔrili n-ku nyɛ. Life ka A yɛma. Mi duɣu ŋun luna ni o da kasi ka tiri shɛli. Okay. A baŋ ni yɛli shɛli ba de di chani laɣiri maa ŋɔ. Okay. N di zaŋ jaanbuŋ pa a bɔɣu Eh, n amaa di di ti ku nyɛ o ko so n tooi dira fiila shee ka a baŋ o ni bɔri shɛm. Okay. So a bi niŋ o ni bɔri shɛm maa to haram bala yaɣa Okay. chia maa sa n dɔya. Din ŋɔ gba double line ku nyɛ a ka ʒiya maa. Na ni paɣasaribili naa ni ŋɔ ni doo yi liɣi ka o yɛn zaɣisi ni vi mali o. Vi mali o to laa bala maa man gba bi deeri Okay. maa ku sɔŋ yɛn kpaŋ. Okay. Di ku sɔŋ. Okay. Mate, siri maa fɔn niŋ ka i ŋmaai. Ti ŋmaala film maa Ambariya shee ŋɔ. Mali haliya. Oh, Mali niŋ. mali haliya din Na- Bayan waya. Kwe kwe n gbaabo. Bayan waya ka to ka an ku yɛli bayan waya ka ti ŋmaai sinima. Okay. Film maa mi ŋmaabu puuni ti bi nyɛli easy All right. because ti ku ti maŋ pam niŋ movie maa ni ka ku saha niŋ di puuni ka tooi use camera viɛla ŋmaali because a ni nyɛ binshaɣu kam din chaŋ di puuni nyama film maa puuni takahi beni pam domi shi di ku tumya kama di di pa yɛlimaŋli Naawuni zuɣu ka ka n ku yihi piɛhili mini kurili sɔŋ ka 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 mini o fa. Okay. Ka n ku ba moto chaŋ o yiŋa ka moto maa spark ti niŋ ma tom ka di nyɛla shee kaman mini o ŋun bola jaanbɔla n-tɔŋ karima pahi kaman a ku yɛli ni a daa baŋ binyɛra hali ti Naawuni zuɣu a ni nyɛ moto kurili babu ka imaani imaani ni a saha ka bɛ mali bari moto kurili. A ka imaani a ku tooi ba moto kurili. Di saha so yi bari moto kuri di tu ni a puhi o. Yes, o ma sun o daa di Di bala maa din daa tu ni a puhi ma ka paɣa ma ka ŋun tom fiɛbi ma n-kari ma bahi. Mate, but Tamalinima ni bɛ ti yɛri yɛltɔɣa ka a ku doli li ni yi di ti bahi dolila yɛlimaŋli, bɔyi chɛ ka a yi yɛn ŋmaai sinii ka vali tiri a ma ŋɔ ka o na a nimmohi maa di zoora nyaaŋa ni dee ni a vaai labi shɛm ka o na a bi girigiri shɛm siniinim ni maa. A ku yɛri ba sun ni ko ka o piɛbira. Tima ŋuna ti bi vili. Oh, haji nim maa ka o niŋda. Lala lahi maa ŋuna ti. Sunde, sunde. So ya pɔi ka a nimmohi maa yirina? Yɛlimaŋli di zaa kuli yirila inim kaman inim n bɔŋɔ sani yi ban nyɛ directors maa. Ma pam beni ka o hali yi chami gba kaman kaman Agosh ni man bi laɣiri paɣa ka o saɣira ni n nini kuuni. Man yi kuli laɣi pa ni a jɛrigiya pam. So kaman ni lihiri a film ka ti nya man je ni n chɛri a yɛli gba ka a ti taɣimi na ni a lahi. Ni na a Agosh ni line maa ka ban ku bɔra. Ka n lihi bo ka n niŋ ka hali a ni pun fabili fabili n fabili zaa chaɣa ti ku kpe daba ayi ka o nya ka a nya nya. To yi mi ku kpe daba ayi ka o ti shiri doli na ka halli maa shiri beni. O di shiri beni. O Naawuni Naawuni ku baligiri. O Naawuni ni nyaŋ li ti. Ami ami. Agosh n tɛha dee this time sinii nyɛla to pam especially a yɛn niŋ sinii hali ka di ti yina waligu tɛri pam dee wula ka a yɛn zaŋ kuŋ maa zaŋ sɔŋ salo ka bɛ tabi sɔŋ dee ʒii maa ka di chani viɛnyɛla. Maa mi salo maa ni be shɛm maa ti suhuri ba mi because a ti a kana ti lihi ti ku tooi lahi force salo maa pahila ti ku balim ba mi hali so ni tooi ku lo a sɔŋ gba ka di nyɛ o ni daya sinii maa na ti ti so so beni o ka deck shɛba ban ka deck nim maa galisi gari ban mali maa man ni ko n suhi salo maa shɛm nyɛla wula bɛ sɔŋmi ti Ka a kana ti lihi ti ŋmala tia maa hali nti pa mali ti nuu luɣisira. Filim maa bɔri ti la nyaŋ so di pa nimmohi ka bɛ yina ti tabi sɔŋ ti then ti nyaŋ ti mi. Ka a lihi a ni tooi lahi ku saha ŋmaai filim gba ka ti ʒiya a ni bela samani. So a mi ni ko yɛn nyari samili ŋ-ŋɔ a ti ku che. Mari n-daa su duu ni yɛn ni kom maa ka ku gili li nyura. To lala bala maa to ti ko n-suhi yɛri maa shɛli especially yɛri yɛri maa amaa mi man niriba bala maa maŋmaŋa bi mi ti ni niŋdi li shɛm ni bi sɔɣi ba bi pahi n suhuri biɛɣu n-ku zaŋ Naawuni zobu pahi gba ka zo Naawuni dash five kpe daa di three and four maa ka yi tabi sɔŋ n-dali ka ti nya ninneesim shɛli ti ni bɔri maa. Hal ti ku bi nya samli gba, ti ku bi nya nyɔri baa ka samli maa din be din gbaliŋ kani yaa din toori sɔŋdi ti biɛlabiɛla ka ti ku yirina saha shɛlikam. A lihi recently, filin yihibu na bi niŋ easy. Naawuni zuɣu a ni tooi go n-yihi fila ka a ti ʒimi ni di sɔŋ ma shɛm. Yɛla ka n diɛmda maa ka a kom ku naai zaa ka di nyɛla a zuɣu ni ku bii naan ku fɔɔsira ka binshɛɣu kam pahila lala. Film binshɛɣu kam pahila lala so a yi try ni a yihi film na ka di paai a malila shili viɛnyɛla a yɛn zaŋla film maa n-ti zali soli ni ka ŋmaligi ka chɛ di mi zaaha di bi chaŋ so sɔŋ n yɛriti ka di film maa ka di da viɛnyɛla. N tɛha dash 5 sinii yɛltɔɣa ka ti zaŋ tira na ŋɔ maa di 3 and 4 nyɛla din kpe daa dini n-nyɛ dash 5 3 and 4. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa kpaŋ amaŋ ka a bɔhi di yɛla nimaani bee ka a boli namba shɛli din be a TV zuɣu ŋɔ a yaɣili bin wahi yɛn niŋ shɛm n-nyɛ li. Dini n-nyɛ dash 5 3 and 4. Chaɣ ti chaŋ ti deeri taachi ka labina. Ti yi labina din kam beni ka ti bahi koli vaai di chaŋ shɛli. Ma ŋun kariti a yi bi zani, a gba ka zanibu. N-nyɛ ti ʒaamani alaamu ni ti ʒaamani wahala din ka nyɔri. Amaa sali mini biri o maŋ ni yɛlli din ka tɔɣisi naai. M mali ti lahi tɔɣisiri pabigira a yi ʒi a dazaba din fiɛbi a tiba. Dash 5. N yɛrila walijiri piɛlli. Dash 5 yina leei paɣisara vuu. Walijiri piɛlli kam ku bɔri. Walijira zaɣ piɛlli maa ni ka a ku bɔra. Ka nyin yi kali gbaya, to a mi ni kpi dakolim. Ŋun daa diri ya nyɛla kpɛma dagɔrili ŋun ti nyɛ o liɣiri zaŋ n-naɣi ka a yɛli, I love you, I love you, ka zaŋ a maŋa n-neei o. Zuŋɔ, Jahili n-daa dɔɣiri bipuɣinsi noli, ka zaya ni o bɔri ni o dila bɛ nyɔri. Di zuɣu, bipuɣinsi ŋɔ ku kuli doo, naɣila arizichi lan bee ŋun mali daashifa. A bɔri daashifa a bia ti n kpuɣili vari ka di nurigi ka a bɔri ni a zaŋ ti na n-ti pa. Tooni, yɛli bɔbili m-be sinii ŋɔ ni. Mister Ibu gba mini naba wura laɣ paŋbo la, ti na bi baŋdi yɛla soli. Yuli mi nyari bahigu. Aballa. Amapan. Dash 5, Walijiri piɛlli, sinii tulli m-bɔŋɔ, yulimi li Dash 5. N kuli so m-bala. Kpɛji so ku tooi zaŋ puli maa ti ma. Nyini, a mi o. Ka naa shee din so bi niŋ mi. A ba ka lee bo shee je ŋɔ bee m-mani? A yi ka bɛ boondili mi ma buka dɔŋsi, ka boondili Dash 5 yili. A wumya boo ka m mali yoli sala, a yin ka o suhiri li. Yɛtɔɣa, yɛtɔɣa, yɛtɔɣa liriti na. Piɛlli, a nya sinii ŋɔ a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Labzoro shitɔɣu maa ni, Walima Production, Nasara Production, Aʒi Jumain Sanaa Taaibe ni Saɣiri Gungɔŋ sani. Sinii maa ka ti boli Dash 5, Walijiri piɛlli. Ni puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli. A ni yoli ku deei taachi shɛli ŋun nyɛ Dash 5, 3 and 4 sinii. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, sinii maa nyɛla din kpe daa. A ni mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa kpaŋ aman ka a bɔhi di yɛla nimaani m-piigi a dini. Bee ka a boli namba shɛli din be a TV zuɣu ŋɔ bɛ ni wahi a ni yɛn nyɛli a yaɣili maa luɣ shɛli polo yaa, dini n-nyɛ dash 5, 3 and 4. N tɛha ti ni paai saha shɛli ŋɔ, Piɛhili gba zaa sa nyɛla ŋun kpɛna ka o gba zaa sa ti ni wum o noli ni ka ti nyɛ nya sinii maa wula n-nyɛ di yɛltɔɣa. Piɛhili a marahabi. Naawuni saɣim kuli mi na, NTV ŋɔ ti yɛm m-bala. N tɛha taachi maa din ŋmɛri maa ka di bɔhigu shɛli din di yɛn raniri tuui niriba mali nyɛla 1 and 2 maa bɛ daa lihili ka di chaŋ viɛnyɛla pam ka bi wum nyaɣisim. Ba di ŋmanila a niŋ ba la biɛm n delay 3 and 4 maa bee a chaɣ 3 and 4 ŋɔ maa di delay. Maa mini pɔi ka n chaŋ ti Duuma la Naawuni ni ti tali la n na gɔrim ka n yuli la maa, ŋuni n-ti ti zaa yiko ka ti ʒi ŋɔ ni polo ka ka puhi n yuuni ba zaa sa. Ŋunkam kuli ŋun kuri o saha yuuni NTV, Naawuni ku chɛ ka a tooi kuli nyari saha yuuni NTV lala kaman a ni yuuni shɛm maa. Naa niŋ a barika niŋ ban daŋ ti movie nim maa puuni ni ninvuɣ shɛba ban be yiŋa ka advice ti zaŋ chaŋ ti ni ti yɛn kpi ban bi beni ka di nyɛla bɛ tuhi ti maa Naawuni mali ba ka bɛ saɣisiri ti dama so ni tooi nyaŋ tum tuun biɛri ka ŋun kuli nya o ko yɛn yɛla la gati ka so mi kuli boli a ti yɛla yi daa niŋ bini yaa ka zaŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ di bi tam kalinli zuɣu n tɛha a ni bɔhi shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam ti daa na bi tooi yina ŋɔ maa ŋun kam be acting industry maa puuni pa baŋya ni tɔbu m-pa n-nyɛ li ni a ŋme hali ti yihi film part one na. A ni yɛn niŋ shɛm ti yihi film part one bee two na, zuɣu di mali zuɣu biili pam. Di zuɣu lala zuɣu biili maa n-daa na kuli m-be ti ka ti kuli niŋdi biɛla biɛla hali nti duɣili hali ka di ti bi viɛnyɛla niŋ maa. Ti daa na duɣili ka di bi bia maa Naawuni yiko pun ti pa duɣili ka di n-chɛ ka ti yihi na niriba ti di daanfaani maa. Ok. Sinii maa yi puli ka salinli maa hankali daa yina. Dash 5 yɛltɔɣa di zaŋ di gilimi tuuga ka a zaŋ niŋ sinii ŋɔ bee a ku kpahimla biɛhigu n-nyɛ din chani? Tɔ maa mi bihi maa ni ku be ti luɣa ni maa bɛ mali hankali taɣisi pam. Dash 5 ŋɔ yibuna nyɛbili ku nyɛla kpaaru ŋuni n-nyɛ director n-zaŋ ti lala Dash 5 ŋɔ maa. N daa kuli sabila full story n-zaŋ ti o ni o yi chaŋ. O kana ti o chaŋ ti lihili ka o kana ti direct film maa ka o zaŋ li chaŋ ka ti kana ti yɛra masa a story maa kuli chaŋmi to amaa n daa chaŋmi ti ʒi shɛba sani ka bɛ di fiila shɛli fiila maa din nyaɣisi pam Naawuni zuɣu di zuɣu a yi saɣi ma naan zaŋ lala story maa ka ti ŋmaali ka a lee zaŋ a story nim maa ka ti zaŋli n kpɛhi din ni n-nyɛ ti ni yɛn blend li shɛm. Ni labisiri o yɛli o ni a yi mali story ŋɔ a tooi zaŋ ŋɔ mali Naawuni gaafara to nyin dee sabi ma a yi sabi na ka n yɛli ka a kpaari o chaŋ ti sabi film maa na ka n boli labisiri maa mi ni niŋ binshɛɣu ŋun tooi kuli nyɛ n gba adviser ka n boli o na ti yɛli o ŋɔ ni kpaari o zaŋ mi maa ka lala dabisili ŋɔ daa bi tooi chaŋ n neei biɛɣu ka n yɛli o ka o ni kpaari o explain ni ti o ni ti o ni ti niŋ dee film maa ka n yɛli kpaari o yi daba ata bɛ tiŋ maa puuni maa ni wula mali tiŋ maa ni wula mali tiŋ maa Then ka kuɣili n zoni ŋɔ ka a ti be ti ŋmaarila filim mali hali ka daa chaŋ ti zunzum bini m paai ba ka ti shiri chaŋ. To man story ni be di puuni nyɛla misa yi buka buka maa man n daa su story shɛli amaa kpaari o mi ka so gba daa kuli ʒiya ni bipuɣimbila maa ni a daa yi nya bia maa o viɛlim daa yaɣiya ka lala fitabili ŋɔ mi o mi gba ʒiri ni bipuɣimbila kam ka o yi bori o yiŋ o yɛn nya o mi so ni ka bia maa ni o bɔrila dash five Ka ŋun daa yɛl o ni, Ai, ni ŋun da motonim gari motonim pihinu ti bipuɣinsi ka bi lihi o nyaaŋa. Ai, ni ŋun ku malila moto factory, dash five factory, ni di bɛ Ankara, hal ni Togo ni ŋun malila motonim factory. O ni kul yɛli bia maa ka bia maa gbubi ni ka o kana ka o chaŋ ti suhi so moto ni o chaŋ ti kampi niŋ du shɛli ka o bukaata mali naai. Ka o yɛli ni o yɛn bahi suhila moto maa chaŋ ti da bindirigu ka chɛ o ni ŋun maa ka chaŋ ti kpi o foo ka kpi o. Sɔri maa n-daa kana shɛm m-bala. Oi! Agosh yɛla be ya ŋɔ. Kaman a mini gum ya ŋɔ yɛltɔɣ shɛli ka di ŋmanila sani n-nyɛ nyini ya ŋɔ. Din be shɛli di pa ti ban tam street maa zuɣu. Oh, okay. Yɛltɔɣa shɛli a tooi yɛlila ka sɔŋ tɛhiri ka kpaɣi zaachi ni yi tiri lahibali. O ni gba bi saɣi gba ni lahibali ka o tiri o. Agosh, Dash 5 sinii ŋɔ piɛhili sinii m-bala ka a be di puuni. A mini piɛhili nyɛla ban tum ka di yuui pam. Wula n-nyɛ working with piɛhili n-zaŋ ti a? M bia baaba ŋun be di buronim ba ni kana ti paai shɛm ti biɛhigu puuni maa because bɛ ni zaŋ ma pa nubira zuɣu na ti sheena ya ŋɔ bɛ kpalinsi ka n daa doli maa ni yɛn shee bɛ nuu ni ka n shee because ni yɛn kpe Altinda na bani ka n tabili kpɛna so ban ku to ti biɛla biɛla n-lɛbigiri ti wuhiri ti binyɛr shɛŋa hali ka ti gba ti dii duna ti paarina ti paarina luɣ shɛli ŋɔ so ka na bɛ na tɔɣi ti ni ti bahi sirigi so ban niŋ ban yi ti be luɣ shɛli ti ni ku ʒimi ka ti zuɣu ku saya ya a bi tooi timdi ti ka ti chaŋ bɔri vi shɛŋa la gba ban ka ti dii ti ku no n-sɔŋ duu ka yina ti niŋ di ku dam biɛla a ni foon bahi nyaaŋa ka tɔba so ban niŋ baŋ niŋ n ku yɛ bi waɣiri kɔba ata ka ti du m-paai a yi loya baɣili labi zɔra beni ti pahi ŋuna so bɛ zuɣu ka ti ku doli ʒiya so ti ni bɔri vuri luɣili kam bali ka ti Di ŋmanila bɛ voice maa ni n-kuli na bi cause trouble ka bɛ chaŋ ti mali li maa. Di tuni gba di tuni gba nyɛ trouble shɛli cause bahi ba. Ka che ka che di dindali la ŋuna di daa miya ka ka jibili ti ku tiriti biɛli nini. Ŋɔ ŋɔ ti balibu ŋun miri n-damli ti ni mi yɛltɔɣa maa ni luɣ shɛli yaa. Abosh, final yɛltɔɣa din ka a yɛn zaŋ m-pali ʒii maa ka ti naan yiɣisi. Ti ni kuli zaŋ shɛli pali ʒii maa nyɛla ti yɛn suhila suɣulo zaŋ ti acting industry maa zaa ka lee ku ŋmɛri kuŋ tiri salo maa ti show la ti barila kpaŋmaŋ bee o tibbu maa show maa so ti kuli yɛn suhila Dagbaŋ zaaha a yi bela yendi polo bee bimbila di bɔŋɔ din kuli yɛn tabi sɔŋ a ni tooi yi nimaani kana ti ku tabi sɔŋ show maa ka ti dee ti nya laɣ shɛli ti ni bɔri maa dee n-zaŋ ti bara maa doli ha ku be China yɔŋɔ nɔ bee yaɣa ti chana India. India yɔŋɔ nɔ maa ku be liŋgbɔŋ guli Ama la a kula India. Liŋ eh di ku be liŋgbɔŋ a ku du bɛ ni toori tankpaɣu maa a ku du ni di mi bɔri tiŋ chani Oh, oh, a yi oh. kpe doo bee a yi kpe A kuli ku a nyɛ ti li. yaɣiri zuɣu gba ka bi chani so ka ti gba zaŋ o chaŋ ni ha ti mali mali o zaŋ o labina ka up to maa lan dee Ka di lan tuɣi. set. Okay. A lan diɛm. Ma ma ba nyɛ stage. Ka ti bi diɛm ka ŋun ti diɛm. Ma show show finish ka a lihiri. Ma nya bi daa zaŋ niŋ show finish ma maa n ku perform. A diɛmla artist so ŋun bi diɛmdi ŋun bi chɛra. Ma tiri n ku nyɛ. Okay. Pɔi ka ti labina di jahila sani jo ban ka a yɛn puhi. Kirisu. Ka yɛtɔɣa bihi ʒiɛ di di bɔŋɔ yɛn zaŋ puhi faana n lahi kpɛ zuɣusaa ka o daŋ maa bi zaa shee bi explain pam ni ni tooi niŋ ka n ku ʒini ŋɔ ka bi puhi ba o yɛn kahim ku chaɣi ya n ba kpee nim mini n ba piri nim maa bɛni n yɛn boli yuya di yaa n dee to n ku puhila n ba kpee nim mini n ba piri nim maa ni n bihi nim mini n tuzo bihi ni n ma nim bɛ ti dundɔŋ maa ni n puhiri yujaɣa yi zaa ha ka kana tɔri dɔɣi ni ma meeli bɛ mini n ba gɔna tɛha m ma dɔɣiri maa puuni m ba meeli puhiri bɛ tɔri ŋɔ dɔɣibu ka kana Jizaagunda m ma yili m-bala maa a ni bilivi ni limam yɛn pii kam La kai limam yɛn pii nyɛma ka n ʒiya Jizaagunda ŋahiba n-diri Jizaagunda lima kulan ma ni ku pa suhu Din ŋɔ di tu ni a labi karim. Ma ah man daa niŋla mistake ka ŋahibu dabali maa ka bɛ ti tiri ma crown shɛŋa ka di kuri suli pam baa ni bahi labi karim kpaale dundɔŋ maa ni a ku nya bibili ŋɔ o naala ka di kuri suli hali n tooi ti ʒiya lihiri ba ka di zabiri ba. A karim ku nyɛla paɣali maa. N lɔri mi ba alhamdulillah. Din dee pa zuɣu ŋɔ. Eh, so ti puhiri ŋahibu ni ŋahibu aduna. Ŋahibu limam bala maa ka puhiri dundɔŋ maa ni yi bahi mani biɛni puhiri bihi maa zaa. Okay. Piɛnli, din saŋ ka a mali ni a zaŋ pali ʒii maa. Ni mali shɛli ni n zaŋ pali ʒii maa ku nyɛla o ni di yɛli zaŋ chaŋ ti paaki ŋɔ maa ni maa. To dindali ka bɛ yɛn baŋ. Ma simpa wɔriba maa bɛ kaŋdi ti mi. Tinim ban nyɛ simpa wɔriba ŋɔ, ti baansi bibata mini bibanahi daa bi kana. Maa mi ka Maaliya Chuuchuu n daa yi li ka Maaliya Chuuchuu bibigi ma. To dindali maa ka yɛn nyɛ Maaliya Chuuchuu simpa. Di pala kaman TV ni ka di niŋ n-li. Ya ŋɔ ban nyɛ simpa yili yiiniba maa zaa ni kuli bi zo ʒiri so ku tooi diɛm simpa diɛmbu maa. Di baŋi ka ya ŋɔ ahi man malila baŋsim maa dibata. Di ŋɔ ka yɛtɔɣ bihi tabaya dindali maa. Baŋsim maa dibata ka m mali n daŋ mani ni tooi zaŋ simpa maa akti bɛ ban niŋ maa zaa bɛ so bi niŋ ni tooi ku lan zaŋ di nyɛla kali man ya n ni ʒi o baa n liba bibata n-nyɛ ma n ya paɣa daa nyɛla baaŋa m mom paani ʒɛnabu m paɣa ʒɛnabu n dɔɣi m ba ti mom ka o nyɛ baaŋa ka dɔɣi ma ka n nyɛ baaŋa baa n liba bibata bala zaa ku ti ŋun moom maa ba a ma n-nyɛ baaŋa ka a kɔŋko lan nyɛ baaŋa so ŋɔ dibayi n-nyɛ o Dickson Gawang o ma gba n-daa nyɛ baaŋa ka o nyɛ baaŋa o ko kari amaa ŋɔ dibata m ba baaŋa n ya paɣa baaŋa ma maŋmaŋa baaŋa baa n liba bibata baa n tula noli dinda maa ka ti yɛn chɛ ka Dagbaŋ nim baŋ ni simpa nyaɣisi gari diɛma binshɛɣu kam a nyɛla ŋuni n-nyɛ a ŋuni n-nyɛ a dindali ti ni zaŋ simpa ŋmɛli din niriba bi maani n daa yɛn bola simpa nɛma maa ka niriba baŋ ni simpa beni ti ni daa yɛn diɛm shɛm m-bala maa. Bani ka a gba mali ni a Ni mali shɛli din puhi nyɛla pumpɔŋɔ m pa mali YouTube account. A yi kpe lala YouTube account maa puuni a ni nya biɛhinli lari yili, a ni nya n short short binyɛra maa ni video nim mini n film nim maa a yi bɔri di pirigili a ni tooi nya li nimaani. Ni yɛn chaŋ ti puhi shɛba a yɛn guui kuli m ba yili n-nyɛvili m-bala nti puhi m mom yili zaasa naŋgbanyini n ku tooi boli so yuli. A sambaŋdoo be nimaani ni puhi o. N dɔɣiri kpɛm m-bala maa m be maa marimi n-shi Fataawu Asamda ka kuli Namandu nti puhi m ba Namanduna ni Namandu zaasa m be Wahu mini Adam ni Ibrahim gba beni n Namandu n kpamba maa zaa ka kuli Nangbaɣu nti puhi bɛ zaa ka chaŋ m ba Naayili nti puhi m ba Naa Ŋahibu Naashiro mini o bihi ni maa mini o tuzobihi maa ni bihi maa zaa puhi suŋ mɔɣu kam maa tibu ka naan kana n ku tooi n yi yi ka din ŋuna din kuli nyɛla bini n yi bi puhi loli baɣa n labi dɔɣi n ku tooi ni sista mi domi kaman n ku tooi yɛli lala niriba ata maa mini ba ti ni yiɣisina di yuya ti gbubi biɛhigu pam ti Naawuni chɛ ka ninsal kam yiɣisina ka gbubi biɛhigu ka ti lee ŋmɛri kuɣu tiri ya ŋɔ ninvuɣ kara ka bɛ zaŋ bɛ nuu n-kpɛna ti ni. A nya n zaŋ o ni ti biɛra Abdul Jalil ni ti biɛra ka di ti ʒimi ni hali ni ti yina mali bara ka ti ban ŋɔ zaa ka ti gili Dagbaŋ zaa ka kɔŋ 6 billion. 6 billion Naawuni zuɣu di ko gbaala man tɛha from nolori maa ni hali ni zuŋɔ ka di chɛ ka n suhu lan ka akili Naawuni zuɣu why why ya ŋɔ ti balila MP nima Tamale tiŋ puuni MP nima bibanahi Naawuni zuɣu MP nima maa puuni yino n tooi ti ti waa m bia ŋɔ bɛ na bi lɛbi bɛ nina kpa ti na ti yi yina paaki ŋɔ ni m-pa shɛli ti kuhiri ŋɔ ka bɛ wumda Naawuni gaafara Loya Haruna Loya Haruna yi ku gari a yiŋguli nyaaŋa to yimi yiŋ a yɛn lu Loya Haruna o ku kana nti gari a yiŋguli nyaaŋa yili maa mi lummi Why that? Ninsal yaa n-chana ka di ŋmanila maŋlana m-mɔr o ka a mi o yɛla saa zuɣu ka o saɣi tiŋa ka a ti mi o yɛla tiŋa ka o saɣi saa zuɣu. Loya Haruna ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Atayisa ku be ya ŋɔ ka ti di vi. ABFCN ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Wumpini ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Suhuyini ku be ya ŋɔ ka ti di vi. O yuli maa Mutaya ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Tɔm Abibu ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Anta ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Tampuli ku be ya ŋɔ ka ti di vi. Naya barim baa maa ni Alhaji Faruk lala ninvuɣ kara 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 ŋɔ ka ti kɔŋ 6 billion ka bɛ be tiŋgbani ŋɔ puuni. Ti ti booni ŋɔ a ti bi lan yuri mi ka booni maa a chaŋ a deei yili ka bɛ ni ti gbabi a lani amaa a maa maŋ zaŋ yi to di ŋɔ maa ŋuna a yi maagi a maŋ ni a zaŋ yi a lan bia ti ŋmarimi ka a kpuɣi paɣa ka bɛ fa paɣa maa ka zaŋ chɛ a ka a bi mi a ni yɛn niŋ shɛli. Di zuɣu Naawuni yiko puuni dash 5 a yi bɔri li a ku chaŋ stock kam din be Tamale ŋɔ tiŋ puuni a ni tooi nya li 3 and 4 n puhiya pam ka paai. Ti paɣiya, biɛhili damli ka a wum o mini a gbugbuli shi ni Mahammaru n-tɛha dash 5, 3 and 4 yɛltɔɣa ka ti zaŋ ti a na ŋɔ maa. Sinii maa nyɛla din kpe daa. A ni tooi boli namba shɛli din be a TV zuɣu ŋɔ a ni nya. Chɛ ka n zani kpe ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti Alhaji Aminu. Alhaji Aminu nyɛla ŋun be Poloya fɔŋ ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti o. M ba m-bala ka di mali yaa pam. Woi, chaŋ puhi so ka naan naai o nindoo n-ti tabili bɔbili nindoo a bɔɣa m-mɔŋɔ puri suŋ mɔɣu ka m mali ti na Osman be Accra a gba bɔɣa m-mɔŋɔ nindoo puri suŋ mɔɣu ka m mali ti na. Ok, viɛnyɛla m-bala maa, ti paɣiya n-tiɛha ti ni labi deei sinii maa taachi ka labina. Ŋun ka ya Man ŋun kariti a yi bi zani, a gba ka zanibu. N-nyɛ ti ʒaamani alaamu ni ti ʒaamani wahala din ka nyɔri. Amaa sali mini biri o maŋ ni yɛlli din ka tɔɣisi naai. M mali ti lahi tɔɣisiri pabigira a yi ʒi a dazaba din fiɛbi a tiba. Dash 5 N-yɛrila walijiri piɛlli. Dash 5 yina leei paɣisara vuu. Walijiri piɛlli ka n kuli bɔri. Walijira zaɣ piɛlli maa ni ka a bɔra. Ka nyin yi kali gbaya, to a mi ni kpi dakolim. Ŋun daa nyɛ ya nyɛ kpɛma dagɔrili ŋun ti nyɛ o liɣiri zaŋ n-laɣi ka a yɛli, I love you, I love you, ka zaŋ a maŋa n-neei o. Zuŋɔ, Kpɛhili n-daa dɔɣiri bipuɣinsi noli, ka zaya ni o bɔri ni o dila bɛ nyɔri. Di zuɣu, bipuɣinsi ŋɔ ku kuli doo, naɣila arizichi lan bee ŋun mali daashifa. A bɔri daashifa a bia ti n kpuɣili vari ka di nurigi ka a bɔri ni a zaŋ ti na n-ti pa. Tooni, yɛli bɔbili m-be sinii ŋɔ ni. Mister Ibu gba mini naba wura laɣ paŋbo la, ti na bi baŋdi yɛla soli. Yuli mi nyari bahigu. Dash 5, Walijiri piɛlli, sinii tulli m-bɔŋɔ. Yulimi li Dash 5. Ayiga bi bondili mi ma ka dɔŋ ka bondili Dash 5 yili. A wumya boo ka m mali yoli shɛla a jin ka o suhiri li. Yɛtɔɣa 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 liriti na. Piɛlli, a nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Labzoro shitɔɣu maa ni, Walima Production, Nasara Production, Aʒi Jumain Sanaa Taaibe ni Saɣiri Gungɔŋ sani. Sinii maa ka ti boli Dash 5, Walijiri Piɛlli. Doya suŋɔ a zaɣ naaya, man naazu ka kpari niŋ suŋɔ a yi sambani. Ya ŋun miya ŋuni n-kura. Abila kɔɣu kurugu toli tontonje. Shiri ka a mini a bia maa ŋmari ma. Gbambiɛɣu dardarje. Dagbaŋ nima bɛ yaa lahi maani kuya maa ti yaɣi. Ti yɛligu maa dibu maa di bi taɣiri ba. A yi niŋ a bilaa ni zali zaligu shɛli maa, chɛ di ni niŋ. Ni a ba kuli maa yi zaŋla di dabisili ni nyuhi kom. Ti yɛn nyuhi la m-ba kom. Chairman Soja Ramposa din bɔŋɔ nim na kaman yaanima zaŋ kuɣa ni dainima n-nyaŋ ba. Chichiriga chi Gbambiɛɣu na sabila dardarje a yɛli paabu gba pa dabila kɔɣu ba tabiri ba ba saɣa ba kurugu toli. Chichiriga chi. Dagbaŋ ka ti be maa, pa zabaɣu, pa ŋmanpirigu, ti yɛn tumla Dagbanli. Man ka a yɛra, a chɛ ka n kpina yumo kariga yi guhi ka. A bi lahi kɔɣi n-tim ma na ni n kana ti zaŋ lahibali ti a ka a zaŋ ti a la chɛɣu, ka o kpuɣig o yuri maa zaa m-paag o na miɛŋ. Ka yɛl o, Ni mi wum zuŋɔ, ni mi wum daani, ni n zaɣisiya. A bi lahi kɔɣi o, so yi piri so yɔmbu, zabisi ŋmani silimiinsi, suhu tɔbu ŋmani buɣili, bata biri bata, so yi sabi so yɔmbu. A bi lahi kɔɣi o, dundɔŋ ni ku paligi tiligi zɔri kuli ti doli. A bi lahi kɔɣi o, nyɔɣu din yɛlim mi ni deei bɔbiri. Oh, ok, n tiɛha a ku wumda, Jɛwaligu n-yɛri ŋɔ. A ni tooi boli ma Chris Brown. N tiɛha ti yɛn yɛli la a bila kɔɣa yɛltɔɣa. N tiɛha Dagbaŋ zaaha naŋgban yiŋga mila movie maa din nyɛ binshɛɣu. So 15, 16 maa nyɛla din niŋ ready ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Di zuɣu a yi kpe store kam zaa n ti bɔhi kasɛt maa yɛla a nyɛla ŋun yɛn piigi a dini n-kuli ti lihi n-nya din chani shɛm. N tiɛha kaman lahi yɛn yɛli a bila kɔɣa yɛltɔɣa. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ ka a bo filim maa shee n-lihi li. Niriba pam nyɛla ban guhi li je. Di zuɣu m bɔrimi ni m pa yɛli ti Dagbaŋ zaaha kadama ti baŋsirila sokam kadama di pa niŋ reedi ti ni ʒiya ŋɔ. N saha a yi kuli nya a chenji baɣila a luɣili ka kpe kasɛt store kam zaaha a nyɛla ŋun yɛn nya li piigi a dini n-kuli ti nya movie maa ni yɛn chaŋ shɛm. Kai! Ti nya yuŋ maa ni sabigi. Sɔha mi biɛɣu ni neei ti bee? Kurugu toli, tontonje, gbambiɛɣu, bata biri bata. Ba saɣa ban doli. Man pun yɛla ni paɣa bɛni mi ka paɣa be paɣa ka paai bila kuɣa ma bee man naa ma paɣa ka Dagbaŋ. toli tontonje. Hey, kamna! Magani karimbaani. Dagbani niri biɛni. Soli piri so yom. Anula zama mana alahichi lɔŋ ka yi wumdi ŋɔ maa yi daa yuli abila kɔɣu n zali soli ti pun puhi di 15 16 yina ŋɔ maa a bi yuli li a ni yoli tim filim mi filim n bala maa domi yi ti nya kaman bɛ filim puuni baŋa ni lala filim maa ka filim chɔɣingu n nyɛli n bi kpɛri filim ni yiriŋ n kpɛri limi ni yaa ka filim maa ka a yuli li ka yɛli ni os a daa ku mi maa ka nyɛ os ka actra n bɛ abila kɔɣu ni baŋa nimmoo zaaha Di yɛli ni filim chɔɣingu n-nyɛ li, a pun nya piligu maa hal ni ti kpa 1516 maa, to 1516 maa ŋuna di kpee kani. Di zuɣu n kpamdiya Dagbaŋnima ni yi niŋya nimmɔhi m-bo Abila kɔɣu 1516 shee n-yuli li ka baŋ ni tim di be tim maa puuni. Yaa wuhibu lan be tim maa puuni. Kpiɔŋ wuhibu lan be filim maa puuni. Di zuɣu Dagbaŋnima, di chɛn ya jɛli ti. Yi zuɣu ka ti niŋdi maa, ti naan ku niŋ. A ni tooi pa filim ʒiya ka di yi a tɛha ni. A tɛha ni di be luɣili kam, a tɛha yɛn labimi na. Ka ti baŋ ti Dagbaŋ nanima, ti ni niŋ filim maa ka bi n-tam shɛli bee ka tam shɛli. Yi nyɛla bin yɛn teei ti ti namba nim pala di zuɣu. Yi ni tooi call film maa lana tɔŋɔ di bo ni a niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ nam yɛtɔɣa n nyɛli din chɛ a film maa mali yaa n bala maa di zuɣu Dagbaŋ nima ti kpamdi ya la jaande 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 yi mi na ti tabi sɔŋ ti ka yuli film maa ka din gari lala na kana ti pahi n paɣira. Abila kɔɣu wazabirigu bi wumdi chɛla. Bra! Ni tooi zali zaligu Dagbaŋ ka a yiɣisi ni. Ni tooi zali zaligu Dagbaŋ. A balila zaligu zaa naa! Nyini Abilai ka a zali ma zaligu. Mani ka a zali ma zaligu. Niŋ maa yɛn niŋ shɛli. Kurigi toli, tontonje, gbambiɛɣu, tatarje. Abilai! Abilai! Barka biri barka, ba saɣi ban doli. Abila kɔɣu, ba nyɛli paɣaba ŋɔ ba dara. Abila kɔɣu, tuntɔŋ ni ko paligi tiligi zɔra di toli. Abila kɔɣu. Hello, yɛn tiɛha guhije di biɛri puni n yi guhiri filim shɛli la n yi ku mali shili ni filim shɛli yina ka yi nyɛli yuli la di yi pa yina di shili bia n yɛrila abila kɔɣu so ŋun nyɛ ŋun nyɛ Dagbanli filim lover bee nyɛ ŋun bɔri Dagbanli filim yɛltɔɣa n tiɛha ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ abila kɔɣu 15 16 di nyɛla din yɛn kpe daa bee di nyɛla din be daa ŋɔ ni so a gba kpaŋ maa maŋa ka a kana n ti piigi abila kɔɣu 15 16 n chaŋ ti lihi ka nyɛ waɣarili maa ni a niŋ binshaɣu n ti ma ŋun yɛri ŋɔ gba shɛbiri ni yaɣa shɛli polo a lihili a gba ni nyɛ dee o yaa maa mi ŋun yi ti ku yina luɣu shɛli polo o tumla jɛrilim jɛrilim yi gba ayo ni ŋun nyɛ movie lover kpaa man ka a bo abila kpaɣa shee n lihili ka nyɛ nyaɣasim shɛli din bɛ ni salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Eh, tin pun niŋdili shɛm. Abdulbasit Kuchiri as always. Eh, mari mari be din ni. Sankpaɣu polo ŋɔ nim ka mini ba yɛn mali taba a boli ma yu shɛli. Eh, it's all about eh, ti yaa labina. Sokam kahima ka ni ya kahim ya dala maa ka ti kpe. Ka ti movie maa soli ka di kana. The Almighty, The Almighty. Abila kuɣa ka n yɛri a maa. Abila kuɣa 15 16 yɛn yina. Eh, nyin ŋun kam mali a film ka di na gbamdi a, ehe, na ku bom babysitter n-chɛ o ʒiya ka a niŋ ŋoli ti o ka o nura, ka chɛ the lions are in maa mi ti ni pun niŋdi li shɛm bee a mi Abila kuɣu like din ti yirina a expectations to ŋɔ maa eh, bɛ yɛli ni zuŋɔ ku tooi so eh, suhila to ŋɔ ŋuna ehe ka so yɛn yɛli a ni ŋɔ maa more improvements kam na din ni ka more effects kaman bɛ ni booni binshɛɣu film. A yi yuli li, a yɛn nyɛla hankali din ni. Bɛ ni booni binshɛɣu kali, a yi yuli li, a yɛn nyɛla kali din ni. Bɛ ni booni binshɛɣu nam chaɣisibu ni kaman a ni wumdi history ti yaannim daa wuhiri yaa ka wuhiri tim ka wuhiri binshɛɣu kam maa zaa. Ŋɔ maa ka the almighty Abila Kɔɣu labisira ka o laɣim niŋ a eh Abila Kɔɣu film ŋɔ maa ni eh ni a yuli. Ka ŋɔ n-nyɛ first a mi film maa din pun niŋdi shɛm ka ŋɔ mi n-na nyɛ last ka a yɛn nya kaman ka Abila Kɔɣu yina ti niŋ bin kara ti a. Ɛhɛ, shee a yuli la film maa, shee a yuli la film maa kaman ni pun yɛri a shɛm yaa yɛn yɛli li maa. Ɛh, film maa yaa yi chaŋ ti da di zuɣu ka di price be di ko. Ɛhɛ, a ti chaŋ ti nya price maa yaa ka yi ni maybe wula ka ŋɔ din ɛhɛhɛ a yi da li di pa shɛli ka a kuli gba ka labina ti bo laɣiri pahi ti. Mi ni yi yɛri a shɛm maa yaa yaa ku da a ku chaŋ ka di bi niŋ a ni bɔri li shɛm ka di bi niŋ a ni bɔri li shɛm. Di lan labisila a ni da li shɛli maa ɛɛ Ku yɛli ni a bɔri a bɛ baasi ka zaŋ li na man yɛn deei li ka bɔhi a liɣiri paai. A ni niŋ chaaji shɛli gba n-kpahi li kabili ni ni voli ti a ka a zaŋ pahi kuliya. Abila kɔɣu eh 15, 16 Watch out eh ka you never regret kamani ti ni pun niŋdi li shɛm eh from camera maa mi ti yɛn ŋmaabu ways maa eh mini nyama yɛltini n-kuli nyɛli ka ŋɔha ka bɛ ŋmaai li o. Ti ŋmaabu ways maa ti ni pun niŋdi li shɛm maa eh, so kpaŋa maŋ ka a patronize Abila Kɔɣu 15, 16 ka bi regret it. Abdulbasir Kuchire say so. Dɔyɔŋana suŋɔ Azanaya man naazu ka gba luŋ suŋɔ a yi samba yi ŋun miya ŋuni n kura. Abila Kɔɣu Amaa yaa ku tooi tooi ko nyin kurigi kuli toli na di bi saɣim tuma. Shee zaŋ nina ti juri ka bi di o. Shiri ka a mini a bia maa ŋmari ma. Gbambiɛɣu Dardarje. Dagbaŋnima bɛ yaa lahi maani kuya maa ti yaɣi. Ti yɛligu maa diri maa, di bi tɛhiri ba. A ni a bi lahi ni zali zaligu shɛli maa, shee di ni niŋ. Ni a ba kuli maa yi zaŋla di dabisili ni nyuhi kom. Ti yɛn nyuhila m ba kom. Chairman Doja Ramaphosa din bɔŋɔ nim kaman yaanima zaŋ kuɣa ni dainima n-nyaŋ ba. Chichiriga ji Gbambiɛɣu na sabila ni. Dardarje. A nyɛli paɣaba ŋuna pa Abila Kɔɣu. Batabiriba asaba kurigi toli. Chichiriga ji. Dagbaŋ ka ti be maa, pa zabaɣu, pa ŋmanpirigu, di yɛn tumla Dagbanli. Man ka a yɛra, a chɛ ka n kpɛna yumo kariga ni wuhi ka. A bi lahi kɔɣi n-tim ma na ni n kana ti zaŋ lahibali ti a ka a zaŋ ti a la chɛɣu. Ka o kpuɣ o yuri maa zaa m-paag o na miɛŋ. Ka ti yɛl o, Ni mi wum zuŋɔ, ni mi wum daani, ni n zabisiya. A bi lahi kɔɣi o, so yi piri so yɔmbu. Zabisi ŋmani silimiinsi, suhu tɔbu ŋmani buɣim. Batabiriba ta, so yi sabi so yɔmbu. A bi lahi kɔɣi o, dundɔŋ ni ku paligi tiligi zɔri kuli ti doli. A bi lahi kɔɣi o, nyɔɣu din yɛlimmi ni deei bɔbiri. Puuni sokam zaa ŋunkam lihiri vidiyo ŋɔ n-puhiri o n-tahi filin shɛli sokam zaa ni guui je dunia zaa ni guui je hali silimiin tinsi zaa bɛ guui li mi je tɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpi abila kɔɣu 15 and 16 so di yi niŋ ka a bi mi ni di yina ti ni ʒi saha shɛli a ni gili kasɛt store kam zaa a yɛn nyɛli mi ba pumpɔŋɔ kasɛt maa lee pa pahila naɣila a yi chaŋ zaɣ yini nyɛla 12 cedis a mi yi kɔhirimi a yɛn dala zaɣ yini 10 cedis. Ami di mi ni ka a yɛn dami li a yɛn dala 12 cedis n tiɛha ma ni ku kɔhiri kasɛt ma na ʒini kɔhi filin shɛli n ti paagi a bila kɔhibu to a gba ma yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ zaa din ku tooi di ku tooi chɛ ka a baŋ din be filin maa shee a ku bola 12 cedis n chaŋ ti piigi a dini n ti lihi a mi na ʒini yuli li 1 hali ni 15 16 maa di zaa beni a ni tooi nyɛ shɛli n tooi ti yuli. N pun gari bɛ momi je. Bɛ di ti yɛli i ban na yiɣisiri na. Alachaɣu. Ni alachaɣu n-nyɛ ŋuni ka n gbahi niriba pili piɛɣu ni ni n to buɣim ka a piligiri ba. To zuŋɔ yɛn chɛmi ka a baŋ n yi bi ŋuba Dagbaŋ tim kani Sabaɣa nuu tim kani hali ti tabili ti gbansabila tiŋgbani tim kani zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ ni tim beni mi ka tim beni. Bɛn timsili ku paŋ leegu zuɣu. Baŋgu ku wu wɔbila. Yaba bila kɔɣu a pa n-tooi chaŋ ti di yani a yi ti yɛn chaŋ nyin yiɣisimi alahiba dali kpɛmi yani Gushiɛɣu polo a yi ti paai mali ʒɛri daa ti kurili zani ka ninkurigu do di gbuni nyin tim o naansara mini kanwa ka gari a yi ti kpɛri gundo waɣari guŋ ti kurili zani ka paɣa kpɛm do di gbuni nyin tim o kantoŋ mini daŋ. Abila kɔɣu tibili baɣa zuɣu ni wum yɛla. Ka gari a yi ti kpɛri gundɔɣu ka a waɣa zuɣu n-lee wulimpuhili a ni nya ka kɔra shɛɣu dɔni nyin ŋmaam kpakahili m-pa di zuɣu. A ni ti yɛn kpe yɛli kpakahili maa zaa nyɛligiya ka a nam ka di deei Dagbaŋ luɣili kam. Abila kɔɣu so sumo kuli ku pini zuɣu kpini. Abila kɔɣu nyintam karigi ku diɛm nyɔhi. Tɔha maa a yi ti kpɛri yɛni Yin chɛ ka yɛlli kam nyɛ zaɣ piɛlli, hal bindiri shɛli a ni ti yɛn di balle a ti chaŋ chɛli. A bi lahi kɔɣi ni di niŋ ka di yɛn niŋ ka ŋun kpe ya. A to ku nyɛ so, a to ku nyɛ so din nyaŋ shɛba maa. A paai a kpuɣili tahi maŋa ti mali taba. A ni nyɛ so yaa kɔya yaa. Ni Dagbani film maa ni di daa kpiya di bi lahi dara. Ehe! A bi ŋmaai la bila kɔɣu kpee. Lala n-nyɛ problem maa. A ni niŋdi binshɛɣu maa yaa, ya ŋɔ nim maa mini ban yuuni film maa bɛ hankali guui yaɣili. So bɛ hankali ni guui yaɣili ka yɛn bi guui doli ba maa, ɛhɛn, a yi chaŋ ti yɛli ni eh ti yaa niŋ parable eh gaafara ya ŋɔ nima n-ku kamina nti ɛhɛn ka gaafara ya ŋɔ nim film nyɛli. Eh a yi crack a brain n-ŋmaai something like abila kɔɣu which ka ti mi ni to ti yaa yɛli ŋɔ gba bɛ ti ku yɛli ni bɛ yɛn niŋ ka ti nyɛla Nayili ʒin yuui maa ka nayili ʒin yuui nyɛ film yaa creating something just create something a baŋ la sa fans maa yɛn taɣimi dili niriba maa yaa n yaɣi bi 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 hankali ni pa guui yaɣi yi niŋdi binshɛŋa maa eh, shoot a movie like Abila Kɔɣu aha a bi nyɛ price maa ka tiri price ka bi zɔri dabiɛm ka ka a bee n yuli nyaangi gba eh but a na niŋ a bin ka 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 balindi distributors ni bi ka ti deei ma di zaa pahimi eh A baŋ zaa Brani maa movie ka so yɛn yɛla ni Dagbani film daa bi kpi eh fans maa man yɛn yuundi ti maa yi mi ni we are doing something great eh a ku lahi yuli gba last night maa awards night maa Abila kuɣa maa di sa di awards kɔbiga ni something eh kamaa tinim ban bɔŋɔ ti yɛn yɛri ni tinim ban bɔŋɔ so n yɛli wai tinim ban bɔŋɔ ŋuna hɛhɛɛ that like best comedians maa ti gba n sa kpuɣila a nyɛ ti yɛn niŋli shɛm bo eh a yi niŋdi binshɛɣu kam serious a yɛn nyarila di reward. Peace out. Abila kuɣa maa ka n kuri maa Abila kuɣa ka n kuri maa Sheeje maa ka n kuri maa. Wa tanaaba a yi mali fɔŋ ni zaŋla ku fali shɛŋa eh? Faligu yi ku be kpe ni baa ŋɔ ni ha ka n zaŋ kpe ka ku zaŋli tiŋ m be ŋmɛ n zaŋ. Abila kuɣa ka n kuri maa Shee je maa. Abila kɔɣu ŋun ʒi ma gari baŋ ma. Abila kɔɣu ka n kuri maa. Abila kɔɣu buɣimli zuu. Abila kɔɣu buɣinoongu sheena. Dɔri. Dɔri kam na. Abila kɔɣu dundɔŋ ni ko paligi tiligi zɔri kundi doli. A mi maa? M bi miya. A mi abila kɔɣu? Bɛ mi abila kɔɣu. Ni pun bi bɔni m-bɔŋɔ. Taliŋ naa daa ku shee je maa. Abila kɔɣu, ŋun ʒi ma gari baŋ ma. Abila kɔɣu, kpuɣinli zuu. Abila kɔɣu, gazelle. Abila kɔɣu. Zɔri kamina. Ŋun nyaɣi marafa ŋɔ kamina. Nakara, nakara. Kuɣa be marafa maa ni. Kuɣa beni. Ya kuɣa be marafa maa ni. Kumri yondom. Yondom! Abila kɔɣu. Ban yɛli baabu ŋma ba dara. Zaŋ kpama. Ya zaŋ kpama. Yondom! Abila kɔɣu. Ŋun ʒi ma gari baŋ ma. Ya kuri li. Ya kuri marafa maa. Sanko ŋmɛ. Ya sanko ŋmɛ. Abila kɔɣu. N da pa n bala. Dundɔŋ ni ko paligi tiligi zɔri kundi toli. O nuu ni dɔɣi bia ka ti lan nyuri maa. Ni sanko ŋmɛ. Sanko. Hai! M ba, lala shiri yɛn ŋmɛma mi. Hai! A tiri zali di kuwa! Abila kɔɣu, ŋun ʒi ma gari baŋ ma. Guri marafa maa ya. Ya guri marafa maa. Sanko. Abila kɔɣu, a kɔrisi zuu. Nyama! Abila kɔɣu, dundɔŋ ni ko paligi tiligi zɔri kundi toli. Ya binshɛɣu kani di ni tooi di mana abila kɔɣu. Di marafa n-kani, di suu mi n-kani. A gbaaya zɔri. Ya gbaaya! Ku zali chibili mini nimbiɛlim muni. A lihiri gbaari nimbiɛlim maa, a bi baŋ ni doo n-nyɛ maa. To guri marafa maa. Gurimi marafa maa. Abila kɔɣu, jɛrigu yɛlli mana chaaya, a shee di na wandimi. Abila kɔɣu, faralan pini nyɛla zukuɣili. Zaŋkpo, ya zaŋkpo, zaŋmalifa, to lunkukɔli, lunkukɔli. Tulangana suŋɔ azanaya manaazu ka gba lunsuŋ ayi samba ye ŋun miya ŋuni n kura. Abila kɔɣu. Ala yaa ku tooi so nyin Kurigi kuli toli. na di bi saɣim tuma. To Shee to zaŋ je. nina ti juri ka bi di o. Shiri ka a mini a bia maa ŋmari maa. Gbambiɛɣu. Dardarje. Dagbaŋ nima bɛ yaa lahi maani kuya maa ti yaɣi. Ti yɛligu maa dibu maa di bi taɣiri ba. A yi niŋ a bila ni zali zaligu shɛli maa, shee di ni niŋ. Ni a ba kuli maa yi zaŋla di dabisili ni nyuhi kom. Ti yɛn nyuhi la m-ba kom. Chairman Soja Rampata din bɔŋɔ nim na kaman jɛridim zaŋ kuɣa ni dainima n-nyaŋ ba. Chichiriga chi Gbambiɛɣu na sabila Dardarje. Ban yɛli baabu maa ba dabila kɔɣu. Ban tabiri ba ban saɣi ban zoli. Kurigi toli. Chichiriga chi. Dagbaŋ ka ti be maa, pa zabaɣu, pa ŋmanpirigu, di yɛn tumla Dagbanli. Man ka a yɛra, a chɛ ka n kpina yumo kariga yi wuhi ka. A bi lahi kɔɣi n-tim ma na ni n kana ti zaŋ lahibali ti a, ka a zaŋ ti a la chɛɣu. Ka o kpuɣ o yuri maa zaa m-paag o na miɛŋ. Ka yɛl o, Ni mi wum zuŋɔ, ni mi wum dani, ni n zaɣisiya. A bi lahi kɔɣi o, so yi piri so yɔmbu, zabisi ŋmani silimiinsi, suhu tɔbu ŋmani buɣili. Ban tabiri ba ta, so n sabi so n yɔm o. Abila kɔɣu, dundɔŋ ni ku paligi tiligi zɔri kuli ti doli. Abila kɔɣu, nyɔɣu din yɛlim mi ni deei bɔbiri.